Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Banyak permasalahan yang disampaikan warga wayah kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat yang dilaksanakan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, salah satunya terkait dengan pengaspalan jalan yang dinilai dikerjakan asal-asalan. Komisi 3 pun diminta untuk memanggil instansi yang bersangkutan supaya ke depannya pengerjaan jalan atau infrastruktur lainnya dikerjakan sesuai dengan mekanisme atau aturan yang berlaku. Banyak permasalahan yang disampaikan warga wayah kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat yang dilaksanakan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin di kawasan Jalan Belitung Darat, Gang Karya 4 RT 14, Kelurahan Kuin Cerucuk, Banjarmasin Barat, baisukan Rabu 24 Januari 2024. Aspirasi yang disampaikan warga mulai dari kadada akses layanan bagi penyandang disabilitas, kada mengalirnya banyu barasih dari PTAM Bandarmasih ke daerah nang terujung, hingga perbaikan jalan nang dinilai asal-asalan. Terus terkait masalah kemarin lah ada kita pengaspalan jalan jua kan di gang RT berapa semalam? 15 lah. Pengaspalan apa yang mana semalam itu nah? Bicara Pacaran satu lah. Oke. Nah, jadi kemarin Pak Haji Yamin, kemarin ada jua kita di sini telah dilaksanakan pengecoran jalan jua lah. Alhamdulillah ini walaupun ada keluhan dari warga terkait kualitasnya, Pak. Nah, jadi itu yang mungkin yang hendak kami sampaikan jua. Menanggapi permasalahan ini, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin, wayah takoni Prima TV, menyatakan akan sesegeranya menyampaikan permasalahan ini ke instansi terkait untuk ditindaklanjuti. Terkait dengan pengaspalan jalan nang dinilai dikerjakan asal-asalan, menurut politisi Partai Gerindra ini, semestinya wayah pengerjaan ada pengawasan dari instansi terkait agar kontraktor pelaksanaannya kada mengejar target menuntungan pekerjaan, tapi harus lebih memperhatikan kualitas supaya memberikan kenyamanan pada warga nang berlalu lintas di kawasan tersebut. Ini kalau hujan bercalak, nah, sehingga perlu juga ini yang namanya, apa namanya, perawatan ya, perawatan jalan. Terus ada juga disampaikan baru dikerjakan 1, 2, 3 bulan kondisi aspalnya sudah rusak. Nah, ini juga perlu pengawasan dari dinas. Nah, ini perlu kami juga khususnya dari dinas, dari DPR, mungkin dari nanti Komisi 3 itu kita akan lihat nanti apakah kita akan tinjau ke lapangan nanti bahwa memang pekerjaan ini baru tapi sudah rontok, sudah rusak. Nah, ini kualitas kerjanya seperti apa? Ini perlu jadi perhatian dari pemerintah. Jangan sampai pengerjaan baru dikerjakan sudah rusak ya. Muhammad Yamin meminta pada Komisi 3 untuk memanggil instansi nang bersangkutan supaya ke depannya pengerjaan jalan atau infrastruktur lainnya dikerjakan sesuai dengan mekanisme wan aturan nang berlaku.